يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ДӀадахача бӀаьрсага дийнахьа вай хьоадаьдар саго Ӏамал хьаеш хилча, цо из Ӏамал цӀена Даьла духьа еш хилар. Ши бехкам ба аьлар вай Ӏамал къоабалъергйолаш. Хьалхара бехкам бар ихлас. Из Ӏамал цӀена Даьла духьа езар. ШоллагӀбар бехкам ба, тахан вай хьабаргбар, ший Ӏамал хьаеш хилча сага Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀехьа важа везаш хилар. АллахӀа йоах Къуръан чу: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Бакъдолаш шоана Даьла Элчангахьа хоза хьокхам хиннаб шоана, йоах, хоза масал хиннад шоана. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. АллахӀа маьлага сатувсаш волчунна, къематдийнага сатувсаш волчунна, وذكر الله كثيرا, иштта АллахӀ дукха хьехавеш волча сага. Из АллахӀ, Даьла Элча тӀехьа варзар яха хӀама, صلى الله عليه وسلم, محمد رسول الله яха доаладеш шахӀадат, цун маӀан да из. Нагахьа санна сага, бусалба саг, Мухьаммад расул, Мухьаммад Элча, из бакъвеш из вале, цунна тӀехьа варза везаш ва из, цун Ӏибадатагахьа, цо даьча санна Ӏибадат деш ва из, цо оалаш дола дош ала дезаш ва из, цун гӀулакхагахьа цун тарлеста везаш ва из. ХӀана аьлча, цун маӀан дийшача наха белгалдоах цо, محمد رسول الله, Мухьаммад Даьла Элча ва яхачун маӀан белгалдаьха дийшача наха. Хьалхардар да йоах: طاعته فيما أمر, цо амар даь хӀамах мутӀахьа хинна кӀалсовцар да йоах. ШоллагӀдар да: وتصديقه فيما أخبر, цо хьааьнна дола хӀама бакъдар да йоах. КхоалагӀдар: واجتناب ما عنه نهى وزجر, цо дита аьнна дола хӀама, цо вайга нахьи даь хӀама, из дитар да йоах цох гаьнавала. وألا يعبد الله إلا بما شرع, иштта АллахӀа Ӏибадат дар йоах цо вайна хьайийкхача тайпара. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. МоллагӀа йола Ӏамал оаха е аьнна доацаш хьаяь йола Ӏамал из юхатохаш я йоах. Юхатохаш фу аьлар да, из къоабалъеш яц аьлар да, из маьл хургбац цох аьлар. ХӀана аьлча, Даьла Элча дукха веза сона яхаш дола хӀама, Даьла Элча цун бокъонца дегашка сона из дукха везе, из цунна тӀехьа варза везаш ва, ший деш дола Ӏибадатагахьа, ший доагӀаш дола дешагахьа, хьалхардар да из тӀехьа варза везаш дола хӀама, Ӏакъидат, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Ӏакъидат, Пайхамара деш санна, цун ший хилийта хьажа гӀертар. ШоллагӀдар да Ӏибадат, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, вайга хьайийкхача тайпара дар. ХӀана, масала, ламаз дар. Ламаз Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, вайга хьайийкхача тайпара де деза. Марха кхабар, е Даьла хьоахавар. КхоалагӀдар да цун гӀулакхашкахьа, цо деш дола къамаьл цунна тарлеста хьажар. Из иман дилла сага куц да из. Иштта Ӏаламнаха белгалдоаккх, из Пайхамар дукха веза, صلى الله عليه وسلم, бахьанех бахьан да хьона йоах, из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, берригача нахал хьона дукхагӀа везар. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: عن أنس قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم, Анаса дувц, Анаса аьлар аьнна. Пайхамара аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Шух саг кхоачаш иман дилла ма хургвац шоана, со ший да-нанал, ший дезал, берригача нахал со дукха везалца. ТӀаккха Ӏумар хиннав цу юхе латташ, Ӏумара аьннад: يا رسول الله، لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي, аьннад цо. Я Расул, хьай Даьла Элча, аьннад цо, деррига хӀама хьо дукха ма веза сона, сайх ла ма ийха, сайх дукха везац со, аьннад Ӏумара. ТӀаккха Пайхамара аьннад цунга, صلى الله عليه وسلم: «لا عمر، لا يا عمر», аьннад, «حتى أكون أحب إليك من نفسك». Ӏумар, хьо иман дилла хургвац, аьннад, кхоачаш со хьай сел со хьол дукха везалца, аьннад. ТӀаккха АллахӀа, тӀаккха из ха яьнначул тӀехьагӀа Ӏумар, رضي الله عنه, хьавена, уйла яьчул тӀехьагӀа, тӀаккха аьннад цо: «ХӀанз сайла дукха вез со хьона», رضي الله عنه. Из Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀехьаварзар, АллахӀа Къуръан чу аят доссадаьд, цхьа къам хиннад, нагахьа санна къамо йоах, шоаш АллахӀ дукха веза. АллахӀа из бокъонца царна АллахӀ дукха везе веза хьахайташ аят доссадаьд. МалагӀа аят да из? АллахӀа йоах Къуръан чу: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم». Пайхамарга йоах, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа: «ДӀаала, йоах, нагахьа санна хьона, шоана АллахӀ дукха везе, сона тӀехьадарза», аьнна, дӀаала, йоах, нахага. ТӀаккха АллахӀа дукха дезаргда шо, йоах. «ويغفر لكم ذنوبكم». ТӀаккха АллахӀа къиношта гешт дергда шоана. «والله غفور رحيم». Боккъала АллахӀ гешт деш ва, къахетаме ва. Хьалхара аьлар вай, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Ӏакъидата тӀехьадарза дезаш да вай, аьнна. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьааьннача тайпара дита деза хӀама. Масала, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьахайтад АллахӀ вай хьавийста вайна. АллахӀ ворхӀ саг лакха ва, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из кулгашта ца детташ, мишта ца хетташ дита деза, цо хьааьннача тайпара. ШоллагӀдар да Ӏибадатагахьа цунна тӀехьаварзар. Из хьоадаьр вай товр. عن أنس, Анаса дувц, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: «ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان». Кхо хӀама шийгахь гулденна вола саго, цунна иман марзо кхетаргья, аьнна. Хьалхардар: «أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما». АллахӀи цун элчеи эггара дукха безар, кхыча хӀамах дӀа мел ийкка. «وأن يحب المرء», шоллагӀдар: «وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله». МоллагӀа сага, вож саг дукха везаш хуле, цунна из Даьла духьа дукха везар. Дунен пайдах, дунех цхьа пайда бахьан дукха ца везаш, цӀена Даьла духьа дукха везар да хьона. КхоалагӀдар: «وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار». Хьалха ший куфра чухьа, ший керасталаш чухьа, цох юха чувужа кхерар да хьона, из ца дезар. Ший цӀерал чувужа ца дезаш санна, кхоалагӀдар из да хьона, йоах. Из кхоъ ший гулденначо иман марзо кхетаргья цунна, йоах. АллахӀа йоах Къуръан чу: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب». Шоашта Пайхамаро, шоашта Даьла Элчо, صلى الله عليه وسلم, хьаденаш дола хӀама, цо шуга де аьнна дола хӀама, из хьаделлаш, йоах, из хьаэцалаш. «وما نهاكم عنه فانتهوا», шуга цо нахьи даь дола хӀама, ма де аьнна, дита аьнна дола хӀама, из диталаш, йоах, цох гаьна довлаш. «واتقوا الله», шо АллахӀах кхералаш, «إن الله شديد العقاب», боккъала АллахӀ шуга Ӏазап деш ва шоана, йоах. Ибн Касира йоах ший тафсира чу: «مهما أمركم به فافعلوه ومهما نهاكم عنه فاجتنبوه». Шуга цо моллагӀа ма хӀама хьаде ма ца алара, из хьаделлаш яхар да шоана из, йоах. «ومهما نهاكم عنه فاجتنبوه», моллагӀа ма хӀама цо дита ма ца алара, из дитар да шоана из, йоах. عن أبي هريرة, Абу ХӀурайрара дувц, رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьлар: «دعوني ما تركتكم، إنما هلك من كان قبلكم بسؤالهم واختلافهم على أنبيائهم». Аз шоашта белгал ца доаккхаш, аз шоашта де аьнна дола хӀама диталаш, йоах, сога хетта ца хеташ. Аз шоашта аьнна дола хӀама хьаде, дӀахо сога цох совгӀа хӀама ма хетта, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. «إنما هلك من كان قبلكم بسؤالهم واختلافهم على أنبيائهم». Боккъала шоана хьалха дӀадаха къамаш, умматаш, уж гӀалат хилар бахьан да шоана, цар дукха хаттараш хеттари, шоай байта пайхамараш духьалбулари. «فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه». Нагахьа санна аз шуга цхьа хӀама ма де аьнна нахьи даьчул тӀехьагӀа, цхьа хӀама ма де аьлча, цох гаьна довлаш, йоах. «وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم». Аз нагахьа санна шуга цхьа хӀама хьаде аьнна амар даьчул тӀехьагӀа, ший низ ма кхоачча хӀама хьаделлаш, йоах. Укхаза Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккхад дукха хаттараш телар, пайда боацаш дукха хаттараш телар, из динца могадаь хӀама дац. ХӀана аьлча, Муса пайхамара заман чу, عليه السلام, шоайга цхьа етта урс хьакха аьнначул тӀехьагӀа жугтий дӀаболабеннаб, мишта хила беза из етт, малагӀа бос хила беза из етт, иштта дукха хаттараш хийттад цар, шоаш из хила деллалца. Из бахьанца дукха хаттараш хеттар шарӀо могаш дац, пайда боаца хаттараш. ДӀахо Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, аз шуга цхьа хӀама ма де аьнначул тӀехьагӀа из диталаш, йоах. Ший низ ма кхоачча диталаш, йоах. ХӀана аьлча, хӀама дитар из атта да хӀама хьадечул. ХӀана да из? Из хӀама цо деш дола хьарам хӀама цхьа ха яьккхай цо, из хьарам хӀама ца деш. Цхьа хьарам хӀама юхе ца водаш. ТӀаккха йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم». Аз шуга цхьа хӀама хьаде аьнна амар даьчул тӀехьагӀа ший низ ма кхоачча хьаделлаш, йоах. ХӀана аьлча, масала, марха кхаба могаш хилац сага ший цамогаш вола бахьан долаш. ХӀана, ший, тӀаккха нагахьа санна из сомагуш волча цхьа бахьан дале, из марха кхаба, марха тӀера доал цун. Иштта хьажол да. Нагахьа санна цунга рузкъа деце, е из могаш веце, иштта хьажол тӀера доал цун. АллахӀа йоах Къуръан чу: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Из пайхамар, йоах, صلى الله عليه وسلم, ший дегӀа безамах къамаьл деш вац шоана из, йоах, шийгара къамаьл деш вац шоана из. «إن هو إلا وحي يوحى», из оаха царна, аз дош да, вахьи да шоана из, йоах. То есть пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьаоалаш дола хӀама, масала, цхьабола наха суннат мара дац из аьле, вал цхьа теркалца дут. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьаоалаш суннат мара из еце, АллахӀагара да из. Цу пайхамара тӀехьа варжа бусса саг. АллахӀа йоах Къуръан чу: «فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم». АллахӀа шийх дув буъ, аз хьа Даьлах дув буъ хьона, йоах пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. «لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم». Цар уж иман дилла ма хургбац хьона, шоай наькъа дийжа дола хӀамах цар хьога хьукам дайталца, хьога кхел яйталца. «ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت». ТӀаккха из Ӏа кхел яьчул тӀехьагӀа цох шоай наькъашка, шоай дегамашка раьза боацаш, цох раьза боацаш хӀама ца дувцаш, «ويسلموا تسليما», мутӀахьа хинна цун къамаьл дӀаийтташ, тӀехьа ма иштта ма иман дилла хургбац шоана, йоах. МаллагӀа, укхаза дувцар фуд, цхьа шарӀ даьчул тӀехьагӀа бусса саг иман дилла хургвац цо, нагахьа санна из шарӀ даьчул тӀехьагӀа раьза воацаш, дег чура цхьа новкъа долаш иштта вале, АллахӀа йоах, из саг иман дилла хургвац. ДӀахо АллахӀа йоах Къуръан чу: «ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم». АллахӀаи цун элчаи мутӀахьа хиннар, уж нах хьанерца хургба из аьлча, «مع الذين أنعم الله عليهم», АллахӀа ший дика даь нахаца хургба уж. «من النبيين», пайхамарашцани, «والصديقين», бакълуш бола нахацани, «والشهداء», шахӀидашцани, «والصالحين», иштта дика нахацани, «وحسن أولئك رفيقا», ма хоза, ма дика новкъостий ба-кх уж. «يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم». ХӀай иман дилла нах, йоах АллахӀа Къуръан чу. Шо АллахӀа мутӀахьа хилалаш, цун элча мутӀахьа хилалаш. «وأولي الأمر منكم», шоашта тӀаоттабаь бусалба паччахьашта мутӀахьа хилалаш шо, йоах. Цхьацца дийша наха, цу бусалба дийша нах ба аьнна, дийша наха мутӀахьа хила аьнна. «فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر». Нагахьа санна шоай цхьа хӀамах къовсаденначул тӀехьагӀа, башха даьнначул тӀехьагӀа, оаш из хӀама дӀатӀахьуллаш АллахӀаги Даьла элчанги. Фу яхар да, Къуръани суннати дӀатӀахьо яхар да из. «إن كنتم تحبون الله، إن كنتم تحبون، تؤمنون بالله واليوم الآخر», нагахьа шо дале, АллахӀаци къематдийнаци иман дилла. «ذلك خير وأحسن تأويلا», из шоана дика да шоана. ДӀахо АллахӀа йоах Къуръан чу: «من يطع الرسول فقد أطاع الله». Даьла элча мутӀахьа хиннар, из АллахӀа, боккъал АллахӀа мутӀахьа хиннав из, йоах. «ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا». Нагахьа санна царех цхьа саг дӀаверзе, хьо мутӀахьа ца хулаш дӀаверзе, оаха вайта вац хьона цар белхаш лораде. То есть цар даьш дола хӀама хоаттадац яхар да. Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, тӀадилла хӀама хиннад дӀакхайкадар. ДӀахо хьисап дар из АллахӀ ва. АллахӀа йоах Къуръан чу: «لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا». Шо пайхамарга кхайкар, صلى الله عليه وسلم, шоайла шо кхайкар санна тара ма делаш, йоах. То есть пайхамар, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа йоах сахьабашка, шо пайхамарга кхайкаш хилча, хоза кхайкалаш цунга, йоах. Цун цӀи ца йоахаш, «يا محمد, хӀай Мухьаммад», аьнна, из алар нийса дац из сахьабашта. ХӀана? Из цунга адаб гуш доаккхаш да, из пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, гӀулакх гуш доаккхаш. АллахӀа ший Къуръан чухьа напрямую пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, «يا محمد» аьнна цхьа моттиг яц. Бакъда кхыча пайхамарашта, صلى الله عليه وسلم, عليهم السلام, аьнна моттигаш: «يا موسى», хӀай Муса аьнна цӀи яьккхай, «يا نوح», Нухь аьнна цӀи яьккхай. Амма бакъда пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, «يا أيها النبي», хӀай пайхамар аьнна, АллахӀа тӀа иштта цӀи яьккхай цун, цун сий деш, цунца гӀулакх лоацаш. АллахӀа йоах дӀахо: «قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا». АллахӀа хов шоана, йоах, шох лачкъа къайла арабувлаш малаш ба. Теба-теба. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, маьждиге хутӀбат деча хана, цига чура цхьацца бола мунафикъ нах лачкъа-лачкъаш арабувлаш хиннаб уж, ший боккъал иман дилла боацандаь. АллахӀа йоах цудухьа, хов, АллахӀа хов йоах шох лачкъа-лачкъа аравар мала. Иштта пайхамара, صلى الله عليه وسلم, пурам доацаш арабувла йиш йолаш хиннабац уж. «فليحذر الذين يخالفون عن أمره». Лоралолба, йоах, цун пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьааьннача хӀамах духьалбараш бий, уж духьалбараш. Уж лоралолба, «أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم». Царна цхьа питам кхачар лораболба уж, е лозавеш дола Ӏазап кхачар. Укхаза тафсир деш дийша наха белгалдоах. ТӀабарийчо йоах, из фитнат яхар, из питам фуд из? ТӀабарийчо йоах, из куфр да хьона цо ловш дар, йоах, керастал. То есть хьо Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, духьал волаш хилча, керастал чу вувш кхерам ба йоах, лоралолба уж нах йоах, керастал чу вувш боацаш. قال العرباض بن سارية. Ӏирбад бин Сария дувц: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم. Цхьан дийнахьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тхоца ламаз дир йоах. ثم أقبل علينا فوعظنا موعظة بليغة. ТӀаккха тхона хьатӀавийрза, цхьа хоза хьехам бир тхога йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ذرفت منها العيون. БӀаргаш делхадеш. ووجلت منها القلوب. Дегамаш тохалуш, дегамаш кхералуш. فقال قائل, тӀаккха хоаттачо хаьттар йоах: يا رسول الله، كأن هذه موعظة مودع. Ӏа беш бола хьехам цхьа тӀехьара хьехама тара ма бий ер, аьнна хаьттар йоах. فماذا تعهد إلينا, фу дут Ӏа тхона, малагӀа васкет ду Ӏа тхона, аьнна аьлар йоах цу саго Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. قال, Пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله. Аз шоана васкет ду шоана, шо АллахӀах кхерадолаш. والسمع والطاعة وإن عبدا حبشيا. Иштта оаш ладувгӀаргдолаш, мутӀахьа хургдолаш, шоана тоъал волча сага, бусалба паччахь вусаргвоацар. فإنه من, нагахьа санна عبدا حبشي, нагахьа санна из Ӏаьржа лай вале, Хьабаши мехкара. فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. Сона тӀехьа шо, нагахьа санна сона тӀехьа шох саг вахийша, цунна дукха башхалонаш бӀаргагургьяц сага йоах. فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين الراشدين. Шоана тӀа да шоана, шоаш башхалонаш бӀаргаяйначул тӀехьагӀа, са сунната шо тӀехьадерзар, са суннат оаш лорадар. Иштта хулафа рашидин Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, цар сунната шо тӀехьадерзар. تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. Оаш суннат чӀоагӀа хьалацалаш, цергашта лоацаш санна. وإياكم ومحدثات الأمور. Шо лоралелаш, керда юкъе дахаш белхаш лоралелаш шо, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. فإن كل محدثة بدعة, хӀара керда юкъе даьккха хӀама из бидӀат да шоана, йоах. وكل بدعة ضلالة, хӀара бидӀат из тилар да шоана, йоах. Кхыча риваятага дийна да, хӀара тилар из цӀерал доагӀаш долаш да. عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрата дувц, Пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. ХӀара са уммат ялсамале лачкъаргда, аьлар йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. إلا من أبى, юхакхийтта мел воацаш. قيل يا رسول الله ومن يأبى؟ ТӀаккха сахьабаша хаьттад цецбаьнна: малав из юхакхетаргвар? ХӀа, Даьла Элча, малав из юхакхетаргвар, ялсамале дӀачу ца водаш? قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Сона мутӀахьа хиннар из ялсамале лачкъаргва, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ومن عصاني فقد أبى. Сона духьалваьннар из ва из юхакхийтта. عن عكرمة بن عمار: حدثني إياس بن سلمة بن الأكوع أن أباه حدثه أن رجلا أكل عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ӏикрима бин Ӏаммара дувц, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цхьа сага, цхьа къонаха Пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم, хӀама юаш вагӀар аьнна. Ший аьрда кулгаца. Ший аьрда кулгаца. فقال: كل بيمينك. ТӀаккха Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, хьай аьрда кулгаца аьнна. ХӀана аьлча, аьрда кулгаца хьарам да. قال: لا أستطيع. ТӀаккха саго аьннад, могац сона, юалургьяц сона. قال: لا استطعت. Ма могалда хьона из, аьнна, АллахӀа, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дуӀа даьд сага. ТӀаккха цо йоах, цу хьадисачо йоах: ما منعه إلا الكبر. Из цо магац алар бахьан дар хьона, йоах, цун курал бахьанца. То есть, цхьа оправдани хиннаяц цун, кулг лазаш дале, иштта хӀама хиннадац цун, курал бахьанца, аьннад цо. ТӀаккха цо дуӀа даьчул тӀехьагӀа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, فما رفعها إلى فيه, цу хана денз кхы ший аьтта кулгаца хӀама яа маганзар цо, йоах, цу сага. Цхьацца риваяташка цун кулг докъадаьннад аьнна да. Из бахьанца Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьааьнна дола хӀама къа совцар чӀоагӀа терко еш хӀама да из. ДӀахо, عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن مثل ما بعثني الله به عز وجل من الهدى والعلم. АллахӀа со шийца вайта волча хӀама хьанна тара да аьлча, нийса болча никъи, Ӏилми. Хьанна тара да аьлча, كمثل غيث أصاب أرضا. Цхьа лаьтта ӀотӀаелхача догӀа тара да из, йоах. То есть, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадийна дола хӀама. فكانت منها طائفة طيبة قبلت الماء. Цу лаьтта тайп-тайпара ма хулий из, хьалхара лаьтта да, йоах. Цхьа лаьтта да хьона, йоах, дика лаьтта. قبلت الماء, из хий Ӏочудиа, فأنبتت الكلأ والعشب كثير. Дукха хий Ӏочудиачул тӀехьагӀа дукха баьцаши доакъар дукха хьатӀадаьлда. وكان منها, из хьалхара лаьтта. ШоллагӀдар, وكان منها أجادب أمسكت الماء. ШоллагӀдар да чӀоагӀа лаьтта. ДогӀа ӀотӀадийлхача тӀехьа из догӀа соцадеш, Ӏам хьахул цох, из догӀа Ӏочудода цун, тӀехьа догӀа соцаду цо. Из хий соцаду цо. فنفع الله بها الناس, тӀаккха АллахӀо цу хица наха пайда а беш. فشربوا منها وسقوا ورعوا. Иштта шоашта молл цар из хий, шоай доахана, шоай инкал говрашта молл цар из, ورعوا, шоай дӀайийна йола хӀамаш дес цар. Пайда эц цар цу хица. وأصاب طائفة منها أخرى. Иштта кхыдола лаьтта йоах. إنما هي قيعان. Цхьа шаьра йолаш моттиг я из йоах, цхьа шаьра лаьтта из. لا تمسك ماء, хий соцадац цо, ولا تنبت كلأ, е хӀама хьатӀайоалийтац цо йоах. То есть пайда ца беш лаьтта-кх из. Масала, цхьа гӀум яле, цхьа пустыня яле. فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه بما بعثني الله به فعلم وعلم. Из хьалхара вай хьоадаь лаьтта, из хьанна тара да хьона аьлча, Ӏилма Ӏомадаь, АллахӀо кхетам бенна, цун Ӏилма, из Ӏилма Ӏомадаь. ТӀаккха шийна Ӏомадаь, из наха дӀахьийха вола саг ва хьона йоах хьалхара вар. Цу хьалхара дола масал. ШоллагӀвар: ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. ШоллагӀвар, шиъ цхьана дӀачухьа Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Ва шиъ ва хьона йоах, валлахӀи, из ший корта хьалъайбеш воацаш, цу хӀамаца бала боацаш, цу АллахӀа Ӏилмаца, хӀамаца бала боацаш, АллахӀа нийса никъ, е хӀама къоабал ца деш. Цар да шоллагӀвар малагӀвар ва аьлча, масал дола дийшача наха йоах. Из Ӏилма Ӏомадаьд цо, бакъда шийна пайда баь бац цу Ӏилмо. Шийна тӀера Ӏамал еш вац цу Ӏилмаца. Амма бакъда наха дӀаийха, наха пайда баьб цох. ШоллагӀвар из ва. Из лаьттари хий Ӏаш дахаш соцаш да. КхоалагӀвар ва, валлахӀи, Ӏилма Ӏомадеш вац, хӀамаца бала болаш вац, из валлахӀи, из эггара царех вогӀар ва. ДӀахо, عن جابر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Джабира дувц, Пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: مثلي ومثلكم كمثل رجل أوقد نارا. Сои шои хьанна тара да из аьлча, масал долаш йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цӀа хьалйиза вола цхьа маӀа сага тара да хьона из йоах. فجعل الجنادب والفراش يقعن فيها. Баскалгаши къормацаши чулегаш. То есть баскалгаши къормацар фу ду? Цхьа цӀа хӀама, цхьа ширта хӀама шоай бӀаргайчул тӀехьагӀа дӀатӀалохаш. وهو يذبهن عنها. Цу маӀа саго уж дӀа а йоахаш, чулегаш, йоагаш. وأنا آخذ بحجزكم عن النار. Со шун тӀехкарашта со хьа а лаьца, шо цӀерал чулегаш хьалаьца латт со йоах. وأنتم تفلتون من يدي. А шо са берал лелда йоах. Из фу яхар да? Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, шо жожагӀате чугӀоргдоацаш лораду аз шо йоах. Из бахьанца Пайхамара тӀехьа дар деза вай, صلى الله عليه وسلم. Иштта масал дӀадаьд Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший уммата из мел сагот ва хьакхайташ. Цу цӀерал ва чугӀоргдоацаш, АллахӀа мутӀахьа хулаш, Пайхамара тӀехьа дар деза вай, صلى الله عليه وسلم. عن ابن عباس, Ибн Ӏаббаса дувц, قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطيبا بموعظة. Пайхамар эттар йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьацца тхона хьехам бе. وقال: يا أيها الناس, хӀай нах, аьлар йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, إنكم تحشرون إلى الله حفاة عراة غرلا. Бакъда шо кхоана къематдийнахьа АллахӀо гулде долаш да шо. Дийна долаш да шо, حفاة, кога тӀа хӀама йоацаш, عراة, дерзан долаш, тӀа хӀама йоацаш, غرلا, сумат даь доацаш. كما بدأ, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аят дийшад: كما بدأنا أول خلق نعيده. Эггара саг хьалха хьакхоллача хана мишта хул из? Кога тӀа хӀама йоацаш, тӀа хӀама йоацаш, сумат ваь воацаш ма вале, иштта хьакхолла да шо, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. АллахӀо шоллагӀа шо гӀовттача хана иштта хургда шо, йоах АллахӀо. وعدا علينا, тхона яь, оаха яь чӀоагӀо я из, йоах АллахӀо. إنا كنا فاعلين, бакъда тхо ловш дар деш да, йоах. ТӀаккха йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: ألا وإن أول الخلائق يكسى يوم القيامة إبراهيم عليه السلام. Эггара хьалха, хьалгӀовттабаьчул тӀехьагӀа эггара хьалха барзкъа тӀадувхадар малув аьлча, ИбрахӀим пайхамар ва йоах, عليه السلام. ألا وإنه سيجاء برجال من أمتي فيؤخذ بهم ذات الشمال. ТӀаккха цхьа маӀа нах хьабоал, цхьа къонахий, цхьа нах хьабоалабергба йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, къематдийнахьа. Хьабоалабаьчул тӀехьагӀа аьрда оагӀора дӀахьожабергба уж йоах. Аьрда оагӀора дӀахьожабе фу яхар да, жожагӀате чубаха аьнна. То есть аьрда оагӀора жожагӀате хургья, цига чубаха аьнна дӀахьожабергба уж йоах. ТӀаккха Пайхамара аргда, صلى الله عليه وسلم: يا ربي أصحابي, я АллахӀ, са уммата нах ма бий ераш, аргда йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. فيقال, тӀаккха цунга аргда: إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك. Хьона хац хьона укх наха фу юкъедаьккхад хьо дӀаваьнначул тӀехьагӀа. То есть керда юкъедаьккха хӀамаш да цига дувцаш. فأقول كما قال العبد الصالح. ТӀаккха Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, аз аргда йоах, дика лаьв ва аьннача санна, Ӏийса пайхамара аьннача санна, عليه السلام. وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم. Царна юкъе со волча хана йоах, Ӏийса пайхамара аргда из кхоана къематдийнахьа АллахӀага. Царна юкъе со волча хана, царна тӀехьа тийша вар со, цар фу ду ховш вар со, аргда йоах. وأنت على كل شيء شهيد, хьо ва-кх массадола хӀама ховш вар. إن تعذبهم فإنهم عبادك. Нагахьа санна Ӏа царна Ӏазап дой, хьа лай ба-кх уж, аргда, йоах Ӏийса пайхамаро. وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Нагахьа санна Ӏа царна гешт дой, боккъала хьо сий долаш ва хьо, говза ва хьо, аргда. Из фу аргда, Ӏийса пайхамарга аргда кхоана къематдийнахьа АллахӀо. Хьай Ӏийса пайхамар, аьннадарий, аргда, хьайи хьай нанеи АллахӀ воацача даьлий лувца аьннадарий, аргда, йоах цу насарашта, керастанашта. ТӀаккха Ӏийса пайхамара аргда цунга: سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. ЦӀена ва-кх хьо, я АллахӀ, сай хьакъ доацаш дола хӀама мишта оал аз? Нагахьа санна аз аьлча, хьо ховш хургвар-кх со, аргда, йоах. ТӀаккха цигача дӀахо вай хӀанз дийшар, цигача оал цо из. Царна юкъе со волча хана царна тӀехьа тешаш вар со, аьнна. ТӀаккха йоах дӀахо пайхамара, صلى الله عليه وسلم: قال فيقال لي. ТӀаккха шийга аргда, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم: إنهم لم يزالوا مرتدين عن أعقابهم منذ فارقتهم. Хьо дӀавахачул тӀехьагӀа, хьо дӀакхалхачул тӀехьагӀа уж дина бийха бар хьона уж, дина бийха лелаш бар хьона уж, аргда, йоах. ДӀахо, укхаза пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьахайтар фуд, из керда юкъе даьккха долаш дола хӀамаш мел кхераме да уж. Фу аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьона хац цар фу юкъе даьккхад, аьннад царга. ТӀаккха из бахьанца бусалба сага тӀа да керда хӀамаш юкъе ца доахаш, цӀена пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тӀехьа АллахӀои пайхамарои хьаьнаш тӀа дин леладар. عن عابس بن ربيعة، عابس بن ربيعة хьадувц. قال: رأيت عمر بن الخطاب يقبل الحجر. Ӏумар ибн ХаттӀаб вайра сона, йоах, до Макка чухьа, КаӀбат чухьа, цхьа Ӏаьржа кхера болаш, Хьаджарул-Асвад оал цох. Цох барт боаккхаш вайра сона из. ويقول, аьлар цо тӀаккха: إني أقبلك وأعلم أنك حجر. Сона хов-кх, аьлар йоах, бакъвола хьо кхера мара боацилга хов сона, хьона барт боаккх аз, бакъда сона хов хьо кхера мара боацилга, Ӏа вал зе е пайда ца барга. ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك لم أقبلك. Нагахьа санна сона вайна вийсаре, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьона барт боаккхаш сона вайна вийсаре, аз барт ма боаккхаргбацар хьона, йоах. ТӀаккха цо сенна аьннад цо из аьлча, хьажол деш, дукха керда бусалба дина чу хьабаьхка нах хьаухаш хул КаӀбат, хӀанз а долаш да из. Цу хана хиннад из. Уж хьабаьхка даьнна, Ӏумара аьннад, оаз айя аьннад цо из, хьо кхера мара бац, зе дац, Ӏа пайда бац, аьнна. Ӏумара укхаза пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьаяьча Ӏамала тӀехьа верзав из. Ӏамал пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьаяьй из, вай цо хьаяь даьнна цунна тӀехьа дерзав. ДӀахо, تفترق أمتي على 73 ملة. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, ший уммат 73 тоаба декъалду, йоах. كلهم في النار إلا ملة واحدة. Царех хӀара яр жожагӀате я, йоах. Царех хӀара яр жожагӀате я, цхьаннега Дала ма дийха. Мала яр из, мала яр из, йоах. قالوا: ومن هي يا رسول الله؟ Мала яр из, декъала хургьяр, мала яр из тоаба, йоах. قال, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьннад: ما أنا عليه وأصحابي, сои, азеи са асхьабаша леладаьр леладер я шоана из, йоах. Укхаза хьабелгалдоалла Ӏамал хьаеш хилча, вай тӀехьа дерза дезар, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цунна тӀехьа дерза дезар. Вайгара керда хӀамаш юкъе ца доагӀаш. Цхьавола саг, товр аьлар вай, АллахӀа аят доссадаьд аьлар вай, бокъонца АллахӀ дукха веза цу наха, е веза хьакхийташ. Цхьабола нах хул, тхона АллахӀ дукха веза, тхона пайхамар дукха веза яхаш, амма бакъда цар леладеш дола хӀамаш валла вӀашагӀтохаш хул. Цар хьадувцар цаӀ хул, цар леладеш шоллагӀа хул. АллахӀ дукха веза саг мишта хила везаш ва из? АллахӀ дукха веза саг хила везаш ва цу суннаташ лорадеш. Цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьааьннадий из? Масала, пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, ший даьша тайпа ламаз де. Е модж Ӏохеца, е мекх дӀадоаште аьннад. Цунна тӀехьа дар деза, нагахьа санна бокъонца ший саг пайхамар дукха везаш вале. Амма бакъда нах вӀашагӀтеха цо мовлат дийшадар аьнна, е нах гулбаьбар аьнна, из пайхамар дукха везар белгалъяц. ХӀана аьлча пайхамара, صلى الله عليه وسلم, вайна хьакхийттад белгало мала я. АллахӀа йоах Къуръан чу: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Нагахьа санна АллахӀ шоана дукха везе, Ӏа дӀаала йоах, нагахьа санна АллахӀ шоашта дукха везе, сона тӀехьа дерза. Из бахьанца пайхамари АллахӀи дукха везаш саг вале, из пайхамара тӀехьа варжа веза, صلى الله عليه وسلم, ший хьаеш йола Ӏамалшка. Ӏаьлас йоах. قال علي بن أبي طالب. Ӏаьлас аьннад: لا ينفع قول إلا بعمل. ДӀаоалаш дола дош пайда бац хьона, йоах, Ӏамал йоацаш. ولا عمل إلا بقول. Иштта Ӏа хьаеш йола Ӏамал, валла цхьа уйла ца еш, дӀаоалаш дош доацаш Ӏамал пайда бац хьона, йоах. ولا قول ولا عمل إلا بنية. Е Ӏамал, е дош пайда дац хьона, нагахьа санна сага нийят нийса ца хуле. Вай хьоадар из нийят нагахьа нийса ца хуле, Ӏамал къоабал хулаш яц. ولا نية إلا بموافقة السنة. Из деррига хӀама, Ӏамал, цу дӀаоалаш дола дош, из нийят, цун пайда дац хьона, нагахьа санна сунната из тоам беш деце. Дийшача наха къамаьл хьаду хӀанз. قال سفيان الثوري, Суфьян ас-Саври йоах, رحمه الله, Дала къахетам болба. البدعة أحب إلى إبليس من المعصية. Из бидӀат, из дина чу керда декъа доаккхаш дола хӀама иблиса дукха деза шоана, из йоах, сенал дукха деза? Хьадеш йола Ӏаса хӀамал дукха деза шоана, из йоах. Сенна? المعصية يتاب منها. Из саго цхьа Ӏаса хӀама хьадаьчул тӀехьагӀа саго тоба ду цох. Из дехке ваьле, ший Ӏаса хӀама хьадарга ха а ховш, ший харц ха а ховш, АллахӀага тоба ду цу саго. والبدعة لا يتاب منها, амма бакъда бидӀат саго хьадаьчул тӀехьагӀа цох тоба дац цо. Ший цхьа дика хӀама леладу мотташ, шийна цох цхьа маьл хургба мотташ, из бидӀат леладу цо, валла цох тоба де уйла тӀехьа яц. قال مالك بن أنس رحمه الله. Малик бин Анас йоах: السنة سفينة نوح، من ركبها نجا ومن تخلف عنها غرق. Суннат цо сенах тара даьд аьлча, Нухь пайхамар, عليه السلام, цун кема тара даьд цо из. Суннат леладеш саг, нагахьа санна из кема дӀатӀахой, йоах, Нухь пайхамара кема тара ма даьдий из, из кема дӀатӀахайнар даькъала хиннав, йоах, кӀалхарваьннав из, йоах. من تخلف عنها غرق, цох дӀа ца ховш висар, из Ӏочувахав, йоах. Хила Ӏочувахав из. То есть даькъаза варгва яхар да из. قال عبد الله بن عمر, Ӏабдуллахь бин Ӏумар йоах: كل بدعة ضلالة وإن رآها الناس حسنة. ХӀара бидӀат из тилар да шоана, йоах, тилар да шоана. وإن رآها الناس حسنة, наха из цхьа хоза да, цхьа дика да аьнна мотте. قال الإمام مالك, имам Малика йоах: من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم خان الرسالة. Укх ислам дина чу моллагӀа цхьа хӀама юкъедаьккха, из цхьа дика ма дий ер, цхьа хоза хӀама да-кх из юкъедаьккха вола саг, цо йоах хьона, йоах, цу саго, из яхаш ва хьона, Мухьаммад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа шийна хьатӀабиллача белха тийшаболх баьб. То есть дин кхайкаде дезаш, дӀакхайкадаь дац аьнна яхар ва хьона из, йоах. ТӀаккха хӀана йоах цо? لأن الله يقول, АллахӀа аьннад: اليوم أكملت لكم دينكم, аз тахан шун дин хьалдизза кхоачашдаьд аьннад. فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. Цу дийнахьа пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дийна волча хана дин хинна доаца хӀама хӀанз а дин хургдац шоана, йоах. قال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما لمن سأله عن مسألة وقال له. Цхьан дийнахьа Ӏабдуллахь бин Ӏумарга хьатӀавена, цхьанне хаттар хаьтта хиннад, цхьа хӀама е йиш йий ер аьнна, хьанал дий ер. ТӀаккха Ӏабдуллахь бин Ӏумара аьннад, хьанал да хьона аьннад. Вокх саго аьннад цунга тӀаккха: إن أباك نهى عنها. Хьа да-м из йиш яц яхаш вар аьннад. ТӀаккха Ӏабдуллахь бин Ӏумара аьннад цунга: أأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أحق أن يتبع أو أمر أبي؟ Вай, аьннад цо, Даьла Элча аьннар да, аьннад, Даьла Элча аьннар да хӀама да тӀехьаварца хьакъ долаш, е са дас аьннар да, аьннад. Укхаза хьабелгалдоал Ӏабдуллахь бин Ӏумара мел чӀоагӀа Даьла Элча суннат, صلى الله عليه وسلم, лорадеш хиннав из. Цун да Ӏумар хиннав из, шоллагӀа вола халифа хиннав из. ТӀаккха иштта дувц цох, цхьацца, цхьан саго цун юхе вагӀаш, цу Ӏабдуллахь бин Ӏумара юхе вагӀаш, аршинга даьккха хиннад. Аршинга даьккхача, да, ва саго аьннад: الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. АллахӀа ба хоастам, аьннад цо, Даьла Элча салам-моаршал хилда цунна. Иштта аршинга даьккхача, да, вай пайхамар хьехар фуд, صلى الله عليه وسلم: الحمد لله, الحمد لله алар да. ДӀахо укхаза цу тӀара хӀама оттаду аьнна дац. ТӀаккха Ӏумара аьннад цунга: وليس هكذا علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Вайна пайхамара хьийхар из дац аьнна, صلى الله عليه وسلم. Хьайгара хӀамаш Ӏо ма детта яхар да из. Хьайгара хӀамаш Ӏо ма детта, сен детташ да, вай пайхамара хьийхар из мишта да аьнна. Вайна фуд вайна цо хьийхар? علمنا أن نقول الحمد لله على كل حال. Масса долча хьалага الحمد لله ала аьнна хьийхад вайна цо, йоах. Аршинга даьккхачул тӀехьагӀа саго ала дезар фуд: الحمد لله, шийгара кхы хӀама Ӏо ца детташ. Иштта бидӀат нагахьа санна из дика, во даларе, масала, ламаз хьаэца вай, Ӏуйра ламаз хьаэца, Ӏуйра ламаз ши ракаӀат да вай. Саг дӀаэтта, диъ ракаӀат де воалл со, йоах, ламаз, масала, Ӏуйра ламаз. Пайда хургдий цунна? Пайда хургдац. Иштта кхыдола Ӏибадат пайда хургдац. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьахьийхача тайпара хила деза, Ӏибадат хила деза, Даьла хьоахавар хила деза, ламаз хила деза. АллахӀа вай Ӏамалаш къоабалйолва. АллахӀа цу пайхамара сунната, صلى الله عليه وسلم, тӀехьаварца тавфикъ лолда вайна, дийнал лолда вайна. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم.